Sıkıntı olmuştu, odaklanmıyordu. Bakın şimdi. Trabzon'da ya fındık şöyle yerde topluyoruz arkadaşlar. Burası dik aşağı doğru. Kayıyorsun, düşüyorsun. Dere var aşağıda. Riskim var. Karadeniz böyle işte yani biraz engebeli, dik yerler. Aha, bir ay kim? Duman. Kim oğlum? Lan çekemedim. Bak bak bak. Ayı. Ayı Duman. Ayı Duman. Çık lan. Çık şerefsiz. Of. Gel. Toprağa bak. Usta öğrettim bunları. La benim oğlum gelmiş mi? La bir ayı geliyor oradan. Dur bakın. Bak bak. Ayı. Ayı. Ayı kafaya bak. Ayı ayı. Büyüyünce nasıl ayı olacak bu? Duman. Hani benim oğlum? Hani benim oğlum? Gel. Haydi. Gel. Toprak. Gel. Arkadaşlar normalde biraz hastayım. Normalde Kangal köpeği Karadeniz'de çok yaşamıyor. İkliminden dolayıymış nem filan. Bana da aldığımda yani arkadaşlar şöyle diyeyim size, bana aldım köpeğe Duman'ı Sivas'tan. Dediler ki bu köpek çok yaşamaz etmez filan. Bak ayıya bak gidiyor. Duman! Duman! Gel oğlum haydi gel. Eve mi gidiyor? Haydi haydi haydi. Yaşamaz filan dediler. Alakası yok yani. Yeter ki köpeğin aşılarını filan güzel yapın. Köpek yaşar ya. Allah'ın izniyle. Ben 1,5 ay bir ay mı ne köpeğe Dumanı evde baktım ya. Annemden Allah razı olsun bezledi etti yemeğini verdi. Ayı gibi yaptık. Artık köye de yağmur başladı. Duman! Haydi oğlum haydi gel gel gel. Eve gidiyorlar. Babam çağırıyor orada. Haydi haydi. Haydi. Şurada çöküyor devamlı ya. Arkadaşlar yağmur başladı. Ana sis geliyor. Tamam iyi bir yağmur geliyor. Arkadaşlar bugün tez gideceğim. Malum Trabzonspor'umuzun maçı var. Bu arada gerçekten diyorum. Trabzonsporlu olarak gerçekten söylüyorum. Fenerbahçe'yi gerçekten tebrik ediyorum. Vallahi billahi. Yani Trabzonluyum diye illa Fener'i yok. Düşmanmışım cartı curtu. Bu ayakları ben geçiyorum arkadaşlar. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş hepsi başarılı olsun ya. Ülkemizi Yeni Malatya vallahi bir gol attı. Bir gol daha atsaydı ne kadar sevinirdim ya. Ülkemizi destekleyenler destekleriz yani. Niye desteklemeyelim ki ya? Yok. Niye sen Fenerbahçe'nin adını alıyorsun? Yani ne almayacağım abi ya? Türk takımı ya. Gavur takımı değil ya. Yukarı doğru gideyim de gelsin. Hadi. Hadi. Hadi.
Geliyorlar baba. Baba. Ben bunlara bir oyun oynayayım dur. Dur sen. Lan Allah cezanı ya. Şunun koşmaya bak ya. Şu ayının koşmaya bak. Toprak. Lan. Toprak. Niye hızlı koşuyorsun oğlum? Şimdi ben gizlenecektim ya. Ulan bir oyun oynardım bunlara bak. Ayının gelmeye bak. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dın dı dı dın dı dı dın dı dın. Evet. Ayı geliyor. Gel babaya oğlum. Gel babaya gel. Gel babaya oğlum. Gel babaya oğlum. Nerede benim oğlum? Hani benim oğlum? Allah'ım tut. Lan nereden tuttu köpeğe bak. Kıs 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 kıs. Haydi Tom. Haydi Tom. Bak düşecek aşağı bak. Bak bak bak. Arkadaşlar şey diyordum ya köpeklerin büyüsün güzel videolar çekeceğim ya. Şimdi yukarı çıkamıyorum. Köpekler var, av köpekleri var. Aşağı iniyorum. Aşağıda Alman kurtları var. Bizim babamın bir şeysi oluyorlar. Büyükler. Duman şimdi görüyor onlar hırlay dumanda bari. Diğerleri de bari. Diğerleri çocuk oluyor. Allah muhafaza arkadaşlar bak. Bu gerçek. Ben buna inanıyorum. Eğer Allah korusun dumana bir diş atarsa duman yedi nanay. Herkesten korkar bu köpek. O yüzden kimseye yaklaştırmıyorum ki arkadaşlar. Diş almasınlar. Mesela şu anda duman çok vahşi yani. Herkese dalıyor. Köpeklere de Allah. Köpeklere dalıyor. Bak gidiyorlar adam. Haydi. Haydi. Bir oyun oynayacağım onlara. Gelmesinler. Lan gelme lan toprak. Lan yürü git. Hayır. Hayır. La gelme daha unuttum ben de çağırıyorum tamam oğlum hadi git. Git. Git dumanın yanına ayının yanına bak. Babanın sözünü dinliyormuş şerefsiz bak. Babanın sözünü dinler mi baba? Git. Ha git. Az sonra size oyun oynayacağım. Git oğlum git. Ulan kamiller sizi. Ve şu dumana bak. Yavaştan böyle gideyim arkadaşlar. Aa duman gel. Kaç. Dur gizlenecek şimdi. Gizlenecek şimdi. Koş. Bakın şimdi geliyorlar. Duman! Haydi gel. Aha geliyorlar. Aha koşayım da. Allah. Ananı düşüyordum aşağı. Arkadaşlar pusudayım. Haydi. Duman gel. Aha geldiler. Geldiler arkadaş. Bakayım alabilecekler mi? Ağlar. Duman. Gel. Duman gel. Haydi. Aha geliyorlar. Bakıyorlar. Lan gösteremiyorum. Arkadaşlar. Bak gidiyor. Haydi. Geliyor. Bak şimdi. Geliyor. Hani benim oğlum. Hani benim paşam kucağa. Buldunuz mu beni oğlum? Aferin lan Duman. Yine sen beni buldun. Aferin lan Duman. Abi aydan beklerdim de senden beklemezdim Duman. Aferin. Buldun mu beni oğlum? Demek ki bunun sinyalini verdi Duman arkadaşlar. Kaybolursam bağırdım mı bu köpek yanıma gelir. Adam. Ha ben de diyorum Duman niye geliyor buraya su içiyor şerefsiz. Ay oğlum benim. Benim dur masaj yapayım ona bak şimdi. Hayır demez. Masaja hayır demez. Arkadaşlar elimden büyük.
kafası var. Elim de herhalde büyüktür yani. Yorulduk ya. Hani benim ayı oğlum. Kuyruğa bak şimdi, bak şimdi Duman diyeceğim. Duman! Kuyruğa bak. Hani benim oğlum. Hani benim oğlum. Evlat, evlat. Ya bunları çok seviyorum. Benim kangala ay şeyim var. Üf, arkadaşlar böyle bir yerden para kazansam var. Sırf köyde duracağım da. Hiç aşağı inmeyeceğim de. Bunlar da bir şeyle, parayla bakacağım da. Sonuçta. Ben çalışmasam oğullarım ne yer benim? Şimdi diyecekler ki köpek yediriyor, insan yedirmiyorlar. Arkadaşlar çok şükür onlara da yapıyoruz yani elimizden geldiği kadar. Biz bir Alaoğlu değiliz ki yani. Bağış yapalım, onu yapalım. Elimizden geldiği çok şükür yapıyoruz. Bak şimdi. Bak. Onu Duman. Ama elma nereden düştü la buraya? Tamam. Kıs kıs kıs. Toprak. Gel oğlum gel. Uf, yoruldum ya. Ağzında almış elma. Ayya bayya. Kıs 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 kıs. Çık çık çık. Anladım. Anladım. Çık çık. Duman. Anladım. Anladım. Ah. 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 Duman. Ah. Anladım. Anladım. Kıs kıs kıs. Ona bak. Lan tasmanı almadık. Yürü yürü yürü. Gel gel. Hadi hadi. Tasmanı almadık. Yürü yürü. Oo, unuttuk tasması. Yürüyün la ayılar. Tasmanızı unuttuk. Allah razı olsun belediyemizin ya. Benim çöp konteyner var. Duman. Hani benim oğlum? Aha buradaymış. Geldiğimde karnıma yedi arkadaşlar, tavuk yedi. Yoğurtlu makarna yedi. Sonra mama yedi. Mama aldım ona arkadaşlar. Pro mama aldım ona. Hayvana. Ondan yedi. Ve sonuç karın bak hamile sanki. Ayı. Ne bu Duman haydi oğlum tasmanı bağlayayım seni ya. Bağlayayım derken boyun. Neyse ama öyle de şimdi gezdim sıkıntı oluyor ya. Az daha mı böyle gezse ya? Yıkarım şeyini tasmasını. Evet arkadaşlar sis geliyor. Yağmur şu anda çiseliyor. Doğal olarak yağmur da gelecek. Şu manzarayı güzel ev yapmışlar ya. Arkadaşlar kışın bir Allah'ın kuluyum. Allah nasip ederse kışın güzel videolar çekeriz. Sıkıntı yok. Altımızda yine Dacia Duster var. Çıkarık herhalde ya. Ama benimki otomatik 4x2 ya. Çıkarım. Arkadaşlar çıkar yazıyorsanız, çıkar diyorsanız yorumlara yazın. Çıkar ya. Otomatik olmasa aha buldum. Lan. Oğlum devamlı hayvan. Bir saniye mi oldu bu? Kim? Duman. Ah. Seni demedim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar video yeter. Bir şey olursa yine çekeriz. Allah'a emanet olun.